Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi jama'ana fi hadzal makani jam'an marhuma, wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi dzawit tuqa, amma ba'du. Nyang ulôn tuan muliakan dan hormati, mandum-mandum gurée nyang hadir pada teumpat nyang sangat mulia nyoe. Seterusnya, kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam saboh hadis bahwa tamong syeuruga nyoe semata-mata rahmat dan ridha Allah. Kemudian yang kedua, mendapatkan tingkatan-tingkatan atau derajat, karena hana santeut derajat dalam syeuruga. Mendapatkan tingkatan-tingkatan atau derajat-derajat dalam syeuruga nyoe dengan amal yang saleh. Yang ketiga, terhindar daripada api neraka nyoe dengan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lhée macam nyoe, nyoe kheueh, ya, bagi ureuëng-ureuëng yang mendapatkan kebahagiaan nanti di yaumil akhirah. Tamong syeuruga dengan semata-mata rahmat Allah. Aneuëk miet gohlom balek tamong syeuruga. Mereka tidak beramal, itu semata-mata rahmat Allah. Kemudian orang gila masuk syeuruga, mereka tidak beramal, itu semata-mata dengan ridha dan rahmat Allah. Sidroe kafé detik-detik dia menghembuskan nafasnya, sebelum nyawanya sampai kepada ghargharah, dia sempat mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa inni bari'um minad din, wa inni bari'un mimma yukhalifu dinal Islam." Lôn teulepas daripada peue mantong nyang menyalahi daripada agama Islam, maka mereka tidak sempat beramal, tapi masuk syurga dengan semata-mata daripada ridha dan rahmat Allah. Geutanyoe mengharapkan kepada Allah, dit noe usia nyang ka lheueh geubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan usia nyang dit noe geubri oleh Allah, artinya tanyoe kon geupeumeuninggai lé Allah pada waktu kecil, dan alhamdulillah sampai uroe nyoe tanyoe dalam keadaan sehat akal, kon ureuëng pungo, maka deungon nyoe kheueh selalu tanyoe mengharapkan pada Allah tiga macam ini diberikan oleh Allah kepada tanyoe. Pertama, rahmat Allah. Yang kedua, darajat, tingkatan-tingkatan nanti di dalam syurga yang hana santeut, yaitu dengan sempat tanyoe mengerjakan amal saleh karena geubri usia oleh Allah dan akal tanyoe sehat. Kemudian terhindar daripada api neraka dengan pengampunan Allah. Nyoe kheueh teungku-teungku nyang dirahmati Allah, nyang geutanyoe peubuet di ateueh donya nyoe, lhée boh nyoe nyang taharab hana laén. Dalam setetes air nyang na bak punyok jaroe tanyoe, dibanding dengan samudra yang sangat luas, yang setetes air ini sangat menentukan samudra yang sangat luas itu. Dalam setetes air itulah, nyoe kheueh bak setetes ie nyoe geutanyoe harapkan akan bahagia nanti di dalam samudra yang sangat luas. Samudra yang sangat luas itulah alam akhirat. Setetes air nyang na bak punyok tanyoe, itulah tamsilan neupeugah lé Nabi kehidupan dunia ini, tapi nyoe kheueh penentuannya. Peu kheueh setetes air nyang na bak punyok jaroe tanyoe nyang jatuh itu bisa membahagiakan akan samudra yang sangat luas nanti, ataupun setetes air ini bisa menyengsarakan kita nanti, naudzubillah, di dalam samudra yang sangat luas. Penentuan jih lhée boh nyang taraih nyoe, nyoe kheueh di dalam masa yang setetes ini. Di dalam masa yang setetes air ini, nyoe kheueh nyang geutanyoe raih, hana laén. Peue nyang geutanyoe peubuet, ho tajak pat taduek, nyoe nyang na di dalam até tanyoe ureuëng mukmin, orang yang beriman kepada hari akhirat, nyoe nyang geutanyoe harab, hana laén. Kemudian, Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan di dalam dunia nyoe na satu waktu. Ada satu waktu dalam dunia ini, ada satu saat dalam dunia ini, asybah, kheun Nabi, sangat serupa dengan waktu di dalam syurga. Yang mana kebanyakan daripada manusia lalai daripada sesaat waktu dalam dunia ini yang asybah, sangat serupa dengan waktu dalam syurga. Rasul mengatakan, di dalam dunia ini, waktu yang sangat serupa dengan waktu dalam syurga, yaitu waktu sebelum naik matahari. Watée gohlom iék mata uroe. Mulai daripada waktu sesudah keluar fajar, ya, sebelum naik matahari, nyoe watée nyang sangat asybah, sangat serupa dengan waktu dalam syurga. Serupanya di mana? Yang pertama, waktu sesudah keluar fajar, nyoe teungoh nyoe, dan sebelum naik matahari, ini waktu dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu yang dilimpahkan rahmat oleh Allah. Di dalam syurga memenuhi rahmat Allah. Tidak ada satu hal pun yang tidak memenuhi rahmat Allah. Ini waktu-waktu yang dicurahkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bukan untuk semuanya. Lilladzina yattabi'unan nabiyyar rasulal ummiyya. Bagi orang-orang yang mengikuti Nabi, Rasul, ummi, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peu kheueh saat nyoe tanyoe taduek dalam masjid sambil iktikaf? Bukankah kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya, tentunya saat ini kita sedang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul melaksanakan salat subuh bersama sahabat. Bilal yang mengumandangkan azan. Ya, azan pertama dikumandangkan oleh Ibnu Ummi Maktum. Azan kedua dikumandangkan oleh Saidina Bilal bin Rabah. Hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Masjid Nabawi. Beliau yang mengimami salat. Sesudah daripada salat, beliau mengajari para sahabat. Kana Rasulullah yu'allimunal ilma. Rasulullah, kata Sayyidina Ali, selalu mengajarkan ilmu kepada kita. Maka ini saat-saat dicurahkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saat nyoe kheun Nabi nyoe asybah, sangat serupa dengan saat waktu di dalam syurga. Tanyoe untuk tacari rahmat Allah, nyang meunyoe uroe nyoe geupeugah di dalam waktu nyang hanya setetes air pada teulunjuk tanyoe, meuteumé rahmat Allah, insya Allah nanti di yaumil qiyamah, jangan kita ragukan, pun akan mendapatkan rahmat Allah. Meunyoe uroe nyoe meuteumé rahmat Allah, Allah Tuhan nyang geutanyoe beriman, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif, dan nama-nama Allah yang lain, nanti di yaumil qiyamah pun Allah Tuhan hana meugantoe laén nyang uroe nyoe tanyoe beriman. Meunyoe uroe nyoe neupeugah, insya Allah tanyoe mendapatkan rahmat daripada Allah, maka jangan diragukan nanti pula di yaumil qiyamah lebih mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le macam geutanyoe mencari rahmat Allah. Kon hanya watée nyoe, ingin kadang-kadang na watée beugeuplé rahmat lé Allah kepada tanyoe, berselawat kepada Nabi. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, langsong 10 neuplé rahmat oleh Allah kepada tanyoe. 10 goe berselawat kepada Nabi, langsong 100 neuplé rahmat oleh Allah kepada tanyoe. 100 goe berselawat kepada Nabi, langsong 1000 geuplé rahmat oleh Allah kepada tanyoe. Cara yang lain dengan membaca Al-Quran. Hudau syifa wa rahmah lil mu'minin. Quran itu sebagai rahmat bagi orang yang beriman. Membaca Al-Quran langsung geuplé rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara yang lain, dengan mendengar orang yang membaca Al-Quran. Tadeungoe ureuëng baca Al-Quran, tanyoe deungoe meuteumé rahmat. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan Al-Quran, maka dengar olehmu, wa ansitu, dan diam olehmu. Deungoe dan diam firman Allah, la'allakum turhamun, pastilah kamu dirahmati oleh Allah, diberi rahmat oleh Allah. Artinya peue? Tadeungoe ureuëng baca Al-Quran. Di samping tanyoe na ureuëng baca Al-Quran, kemudian tadeungoe, tanyoe nyang deungoe nyan, yaitu neuplé rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan cara meraih rahmat di samping hal-hal yang lain daripada rahmat untuk mendapatkan rahmat nanti dimasukkan ke dalam syurga. Kemudian yang kedua yang sangat sama, yaitu waktu nyoe, ya, dengan waktu dalam syurga rot barakah, rot keberkatan. Di dalam syurga, ya, hinan tempat barakah. Makna barakah, terdapat kebaikan-kebaikan Allah dalam syurga. Waktu sesudah fajar sampai belum naik matahari, ya, pagi kheun tanyoe, yaitu waktu diberkati. Maka geutuléh lam kitab, tanyoe éh, sigohlom teubiet mata uroe, bumi meunangis. Iklik bumoe, sunat pugoe. Taeu ureuëng teungeut gohlom ilop mata uroe, sunat dibangunkan. Tanyoe nyang pugoe nafala. Lagée takalon ureuëng gohlom pajoh sawo, sunat pugoe. Ya, kemudian ureuëng nyang biasa gobnyan na geubeudôh malam untuk geuibadat, sunat dibangunkan. Tanyoe nyang bangun, tanyoe nyang pugoe nyan mendapat pahala. Wajéb pugoe ureuëng gohlom geuseumayang, geuéh lheueh tamong watée, dan geuyakin han jaga, wajéb pugoe. Geuéh ka itamong watée, geudan keu jaga, sunat untuk dibangunkan. Dan yakin hana tateupeue meunyoe kon, yaitu geupeugah oleh droe gobnyan. Maka karena watée nyoe sigohlom keuluar matahari itu waktu barakah, ya, waktu barakah, sehingga teungeut lheueh suboh geuboh nan teungeut hailulah. Hailulah artinya menghalangi. Tidur dapat menghalangi rezeki. Karena ini waktu terdapat kebaikan-kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nyang keulhée nyang saba that. Sama that-that. Ha, watée deungon dalam syeuruga neupeugah Nabi, yaitu dhillin, dhillim mamdud, bayang reului nyang meumanjang. Jinoe lam reului teuh. Mana mata uroe gohlom teubiet, reului. Ya, mantong hôi tajak reului, hôi tajak reului, hôi tajak reului. Ha, oleh nyan, enteuk watée mata uroe keuneuk teubiet, mantong reului. Mamdud, memanjang. Ya, itu mata uroe, phôi teubiet nyan bukon reului jih atau bayang jih jiôh keudeh u barat, panyang keudeh. Semakin naik matahari, maka bayangnya semakin pendek. Di dalam syurga, dhillim mamdudin. Reului neupeugah lé Allah lam syurga memanjang. Ya, karena lam syurga tidak ada matahari. Nyang peureului, soe peureului? Peureului lam syurga, yaitu pohon-pohon kayu yang ada di dalam syurga. Nyan rot sama-sama reului. Dingin watée jih neu, aman, teuntram, rot reului hana deuh mata uroe. Ha, nyan mangat keudeh, até-até teumangat. Nyan rot sama-sama nyoe Nabi neupeugah, yaitu nyan asybah, sangat serupa dengan waktu yang ada di dalam syurga. Di dalam syurga ada satu batang kayu. Nyang batang kayée nyan, bak Nabi, meunyoe tamsilan hinoe lagée mata uroe. Walaupun sebatang kayu, tapi dahannya menjulur, dahannya sampai kepada tiap-tiap syurga. Bak jih sibak, sibak bak. Tapi cabeueng-cabeueng jih, rata-rata syurga na cabeueng. Nyan ban hebat. Tinggai sidroe badui tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban bak kayée syurga?" Nabi neupeugah, "Na sibak bak kayée syurga lam syurga. Wahai badui, yaitu dahan-dahannya sampai kepada syurga, istana-istana syurga. Bagaikan matahari nyang na di donya, mata uroe saboh. Ha, tapi mata uroe nyoe trok lam ruweueng, trok lam rumoh tanyoe, itamong lam kama tanyoe. Mata uroe nyan itamong lam bilék tanyoe, itamong bak teumpat-teumpat nyang tersembunyi, itamong mata uroe, bak teumpat-teumpat keucil itamong mata uroe. Lagée nyan tamsilan geupeugah na sibak bak kayée, walaupun sibak, tapi dahan-dahannya, yaitu masuk ke dalam istana-istana, ya, singgasana-singgasana di dalam syurga. Buahnya, kata Nabi, buahnya, peue mantong boh kayée nyang na lam donya nyoe na bak boh kayée, bak kayée nyan, bak kayée sibak. Alheuh nyan boh kayée nyang hana lam donya nyoe na pula bak kayée nyan. Ha, jadi bak jih sibak, óh lheueh nyan boh jih peue mantong nyang na lam donya nyoe na, bak jih sibak, boh kayée nyang hana lam donya nyoe, yaitu na, itu namanya, yaitu syajaratun tuba, yaitu bak kayée tuba, bak kayée kebahagiaan. Qutufuha daniyah. Firman Allah, "Qutufuha daniyah," buah-buahnya dekat. Boh jih dekat. Makna jih peue? Neupeugah oleh ulama lam kitab, beda ngon hinoe. Meunyoe hinoe akarnya di bawah, menancap di bawah di tanah. Nah, kemudian dahannya di atas, batangnya di atas, daunnya di atas, buahnya di atas, dahannya di atas. Tetapi kayu syurga, akarnya di atas, nyan ban beda. Ukheue di ateueh, ôn jih u yup. Cabeueng-cabeueng jih u yup. Meunyoe bak jih meuh, wahai Nabi, pastilah dahannya cabeueng jih perak. Meunyoe bak jih perak, nyan dahannya emas. Qutufuha daniyatun, yaitu buah-buahnya dekat. Jeuet cok. Kulu wasyrabu hani'a, firman Allah. Hai hamba-Ku, makan olehmu, wasyrabu, dan minum olehmu. Apapun air yang ada dalam syurga, minum olehmu, tidak dihalangi. Apapun makanan buah kayu syurga, makan olehmu, hani'a, makanan, makan dan minum yang menyegarkan, menyedapkan, bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Yang kamu makan itu, yang kamu minum itu bukan gratis, itu bukan digratiskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita pikirkan sekarang itu digratiskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bukan gratis, tapi bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Itu semua dengan amal, dengan sebab amal aslaftum yang telah kamu lakukan fil ayyamil khaliyah, pada hari-hari yang sangat sedikit, khaliyah, di dalam bukan yang telah lalu. Kamu hanya mengerjakan hanya hari-hari yang bisa dihitung. Uroe-uroe donya nyoe bisa dikira. Meunyoe umu tanyoe 70, nyan bisa dikira. Jeuet takira nyan dit na treb umu teuh. Ayyamil khaliyah, hari-hari yang telah lalu, yang mana ketika hari itu telah berlalu, maka tidak bisa direbut kembali. Uroe nyoe han ata baroe han bisa tatarek lé. Itu ayyamil khaliyah. Ketika hari-hari itu habis, maka habislah, ya, waktu untuk kita mengerjakan amal untuk merebut nikmat di dalam syurga. Maka peue makna jih Allah neupeugah nyoe hamba lôn, pajoh ju, jieb ju, nyoe deungon seubab amal nyang gata ka lheueh tapeubuet bak uroe-uroe hana treb watée donya. Uroe cukôp siat gata peubuet watée donya, tapi nyoe kheueh tapeugah bunoe geupeutamong rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka di dalam kitab ulama neupeuingat, "Renungilah, wahai saudaraku," meunan bahasa jih. Renungilah sekarang bahwa di depanmu ada dua, meunyoe kon bahagia ka kheueh ceulaka. Bagaimana ketika kamu nanti di padang mahsyar, beban dosa di atas punggung, kamu membawa beban itu atas punggungmu, kemudian kamu menghadap Allah dengan dosa atas punggungmu, kemudian kamu menjalani titian siratal mustaqim dengan dosa yang ada pada punggungmu. I donya nyoe mantong kheun ulama, geutanyoe ketika tanyoe ka lanjut usia leumah, meutakoh jalan han ék. Takoh jalan, jalan nyoe keudeh takoh, hanjeuet takoh, moto cukôp tajam. Bagaimana nanti kamu di atas titian siratal mustaqim, beban dosa di atas punggungmu, dan sirat itu bergoyang, bergerak, meuayôn, meuayôn, dan di sampingnya ada ma'atif, takhtufun nas, yaitu ada pengail na mata kawe, yang mata kawe yang disambar akan manusia, malaikat di samping kanan dan di samping kiri, pada tangannya ada tongkat ceumeunti, maka renunglah, beuban di ateueh ureuëng cukôp rayeuk. Takoh jalan mantong sukar, nyan hanya nyang tahadapi moto, mobil dan motor, tapi sukar untuk takoh jalan raya. Apalagi nanti 15.000 perjalanan waktu, satu riwayat panjangnya titian Siratal Mustaqim. Ini tidak ada lain kecuali yang kita harapkan, yaitu pengaafan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Alladzina amanu wa amilus salihah. Orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang saleh, nukaffir anhum sayyiatihim. Nanti akan Kami hapuskan akan kesalahan mereka. Tanyoe na salah, teungku-teungku yang dirahmati Allah. Tetapi dengan beriman dan mengerjakan amal yang saleh, Allah neupeugah singoh akan neuhapuskan oleh Allah akan kesalahan tanyoe, sehingga hana lé beuban di ateueh rhueng ketika kita melangkah menempuh titian Siratal Mustaqim. Wa nudkhilhum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dengan Kami hapuskan kesalahan mereka, Kami ampuni mereka, maka Kami masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya, yaitu sungai air. Wa in minkum illa wariduha, tidak ada di antara kamu kecuali pasti akan melewati titian Siratal Mustaqim. Kana ala rabbika hatman maqdiya, itu ketentuan yang pasti yang telah ditentukan, yang telah diqadha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inoe mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Kemudian, mungkin Jumat keulikot na lôn bi pengumuman. Insya Allah, lôn ulang sigoe teuk, uroe Minggu nyoe meuhalangan sapu, langkah keudeh u Barat Lanyan, u dayah, tapeuramé santri acara maulid. Ya, bah.